ათაშ ქარწმუნუალა, თი ჩუქენი გოისობ დუდს. სი შუმილია, სი მუ რე გიეს ერგელექი, ა? მე გოიფშანა ნორს, ქათუნიწკუნა ხეა დოშუმალს. ა, საციგანო, სი პიანისა, მუ რე გულურქი? ზვალი სატახე სი, ა? მუ ჯოხონია, ბოი? ქუმურს, მედიკო ინა გაკეთ, მედიკო ინა გაკეთ. მაფხანა გემობუნს, ოჭკუმა გიღო, თი ოჭკუმა ქოუღუნო, თის ვაფიქრენ თინა. ა, კუჩხი ატახი სკან დო სკან მეგობრებიშ ხოლო, ა? ოხ, მედიკო ნოტეშურო ვაჩქინედიკო, ა? მუ ყვაჟეფიშ ნაკედება მუქ მაჩქიმს, ა? ლახუმაფი თინა. ა, საციგანოე. ქუმულა მონები ჯიმა კოჩეფ დო მუდას ოჭკუმნა ართ ჩუალებიას. ართ ჩუალებიას სკან ოჩამალ ქომღუდას. ვარ, ვეშალებანა, მებკირ ეკო ბარგებ დო მიდართ ეკო დიდაჩქიმშა. ა? მუშენ ოკო ეშნერ ცხოვრება? უი, დიშუმუკი ქიმიოძებან დაღანეს ართიანს? უკი თეორე გილარვია მა მეზობელშა კიწყობე. ა, სი შუმილია, სი ლოთ, სი მუ რე გიეს ერგელექი, დუღაცმით მუდას. პიჯის, ა? დუღამინოცუმი, ა, საციგანო, მუ რე გიეს ერგელექი, ქათუნიწკუნა ნორს, მე ვაცე, ონტკა დოგორ, ონტკა. 10 ლარი ადიდრა ონტკა, სი საციგანო, სი. ა? 10 ლარ სო რე სო ხარჯი, ვერ 10 ლარ? ვარდა ირდღას მოუებო თე ჯიმა კოჩეფ, სო უნს თეს ხე ჯიმა კოჩეფ, თეს სო გორშქინდეს რე, კეთებაშ მეტ ვაუჩქუდუო თიშ მინჯეს, ა? საციგანო, ა? მუ ჯოხონ, უკვე თი ჯიმა კოჩეფ ხოლო ქიმიუნა მუშ ჸოროფი დო საყვარელებს, ბზერ საყვარელს, ქართახანოსურებს ენებს დო უკვე ვაიმე, ჯროხა იკმინება, თი ჯროხა გაჯამუდას ხარ დო ხარშკას გორულუანა ურუში, საციგანო, სი, ა? სოფელშა ქუმულა დო თომ სოფელშ სუნთ ვეშკიდან, უკვე ვაიმე, სოფელი საერთო მაყრისო. თეშენო გიმუღადას კოჩიშ ოჯირაფალი ვერ გდაქ, ა? კინჩი ტახი თქვანი, ა? მა ნერევო კიფუფჩეთ აქ. მედიკო, მედიკო ენა გაკეთ, მედიკო ინა გაკეთ, მედიკო ენა ქოღოი. ა? ოღოი ამარ გაფუთ ნამაღვე მუშ დრო, სი საციგანო, სი. ა? არ ბაღანა ვარა გეკეთებუ დო წესია მუდგას ქიმეხვარებუთ, ა? იშო დიფჩინოთ დო კინტირი ჭკვირვა ხოლო გიმოჭყორთ. საციგანო, მუ რე გულურქი? ა? იშო განეთ მიგახუ გაფხა გოისობ დუდს. ორადი იკო შენ. მუ რე ბოთია? ა? ღუნ ქიგეთ, ენა ქოღოი, ინა ქოღოი. ღუნს ნერო მაკონა მუშაზაია, საციგანო, სი. და ქუმუ ათი ხამუ და ქიმგოციკვა მუნს. ა? საციგანო, სი. ა? მიდუი ათავრიში დო მიდგა გოთნა მოუნამ და გონა ბოჭკატადი თიხვინ ქუგოხაჩქუდა თის. ორადი იკო შენა. ვარ, მე მა თის ხევეში, მა მებკირ ეკო ბარგებ დო მიდართ ეკო ჩინა თიქვა დიფსონე ჭიხა ათიშ შუმიებას ვაბზირენქ. სენებს ენა გოდახე, ჭირქეს ენა გოდახე, თუქი უჩიჩინე ჩქიმ დიდას, ზმიდას ნელის, ენა ქომიდ, ინა ქომიდ, ენა მოკო, ინა მოკო, სო უღიასუ სპარა? ირწურის. ა? მუჯგი სერვიზებ მიგუძღა, მუჯგი, მუდა ფაიფური სერვიზებ სენებ დო იშო გამნაყმუ არძო. ეზო გიოშვი ასე მუდას, მუ ჯოხოდის. კურუშკებს, წყარ. პიცა ქომღოლია. ენა მუ რე ბე კინდეროლი? პიცა ქოღოლია. პიცა პრებასე მომიღიო? ქათვოდი ვა ათი მუჯო გაიგენ კათხუ ვა. აბა ვამოსკიდუ ზარადი. ჩიჩი ეკო ჩენა.